Dicen que las promesas hechas al borde del alma nunca mueren. Él juró volver antes del invierno, cuando el sol aún besaba los campos del viejo oeste y el viento olía a despedida. Ella lo esperó con la fe de quien ama más allá del tiempo, escribiendo cartas que el silencio devoraba una por una. Pero el invierno llegó, y nadie en el pueblo recordaba su nombre. Solo una sombra seguía esperando junto al lago, donde el hielo guarda secretos y los recuerdos se niegan a dormir. Alguien dijo que, a veces, el amor inventa lo que la vida se llevó. Y esa noche, cuando la nieve cayó por primera vez, él escuchó una voz temblar entre los árboles. Prometiste volver antes del invierno. Le recordó la mujer que nunca existió. El primer día de su regreso, el viento tenía el mismo olor que aquel en que partió, mezcla de lluvia, trigo y despedida. Andrés no necesitó mirar el camino. Sus pasos conocían de memoria cada piedra. La tierra aún recordaba el peso de su juventud, y cada árbol parecía observarlo como un testigo antiguo. 5 años habían pasado desde que prometió volver antes del invierno. 5 inviernos que se alargaron como castigos. Aquel juramento lo había acompañado en cada frontera, en cada noche sin fuego, hasta que la carta anónima llegó, breve y demoledora. Te espero donde el viento deja de hablar. El pueblo seguía igual, pero distinto. Las paredes tenían el mismo color ocre, aunque el tiempo las había llenado de grietas. Los balcones lucían flores secas, y las campanas del mediodía ya no sonaban como antes, sino como un recuerdo que dolía. Los rostros se escondían detrás de las cortinas cuando lo veían pasar. Nadie quería recordar lo que el invierno se llevó. Andrés se detuvo frente a la antigua casa de los Robledo. Las persianas colgaban torcidas. El jardín se había convertido en un nido de espinas. Allí vivía Clara, la mujer de la risa clara y los ojos de almendra. Había amado a aquella mujer como se ama lo imposible, con fe ciega y un miedo secreto. Cruzó el portón oxidado. El sonido fue un lamento largo, casi humano. Dentro, el aire olía a polvo y a vino viejo. La chimenea conservaba cenizas grises, frías desde hacía años. Encima de la mesa había una copa vacía y una rosa seca. En la pared, un retrato cubierto de tela. Andrés levantó el lienzo. La pintura mostraba a Clara, joven, sonriendo con un brillo que parecía seguirlo donde mirara. El corazón le tembló. Había algo distinto en esa sonrisa, algo que no recordaba. Era como si la pintura respirara, como si la memoria la hubiera inventado un poco. Subió las escaleras, buscando sin saber qué. El suelo crujía con cada paso, y el aire se hacía más frío a medida que avanzaba hacia el dormitorio. Allí, sobre la cama intacta, encontró un cuaderno. La primera página tenía su nombre. Las siguientes, poemas y fragmentos de cartas que él nunca envió, copiados con la letra de Clara. Y al final, una frase escrita con tinta azul. El amor no termina, se transforma en la voz que el invierno no puede callar. Andrés sintió una punzada en el pecho. Apretó el cuaderno contra sí, y el aire pareció llenarse de un perfume antiguo, jazmín y humo de chimenea. Giró, y creyó escuchar pasos en el pasillo. Pero no había nadie. Se acercó a la ventana. Afuera, el campo estaba envuelto en niebla. En el reflejo del cristal, detrás de su propio rostro, vio algo, una silueta blanca, quieta, mirándolo con dulzura. Volteó de inmediato, solo el aire moviendo las cortinas. Y, sin embargo, la sensación de una presencia cálida permaneció en su piel. Bajó corriendo. Necesitaba respirar. Al salir, el viento levantó las hojas y el sol cayó como una bendición lejana sobre el almendro seco del jardín. Allí habían sellado su promesa. Allí ella le había dicho que lo esperaría antes del invierno. La tarde se apagaba cuando escuchó la primera campanada del pueblo. El sonido le atravesó los huesos, y el viento trajo un susurro leve. Andrés. El corazón se le detuvo. Esa voz era inconfundible. Clara, murmuró. Volvió la vista hacia el árbol. La silueta seguía allí, difusa pero real. Parecía sonreírle con ternura. Él dio un paso, luego otro, temiendo que un movimiento brusco la borrara. Prometí volver, dijo. Tardé, pero volví. La figura pareció inclinar la cabeza, como si comprendiera. El viento se arremolinó alrededor, levantando hojas muertas que bailaban como si el aire tuviera memoria. Y en ese instante, el mundo se detuvo. No había sonido, ni tiempo, ni frío. Solo esa presencia, ese eco de algo que ya no pertenecía a la vida ni a la muerte. Entonces la silueta extendió una mano hacia él. No era sólida, pero su gesto era humano,
amoroso. Andrés la imitó, temblando. Cuando sus dedos tocaron el aire, una oleada de calor lo envolvió. Vio imágenes fugaces. Risas bajo la lluvia, la noche del adiós, los ojos de Clara brillando entre lágrimas. Y una sensación de paz, de promesa cumplida. La visión comenzó a desvanecerse. El viento cambió, trayendo olor a nieve. «No te vayas», susurró él. La voz respondió, suave como el suspiro del invierno. «Nunca me fui. Solo esperé que recordaras». El silencio volvió. El campo parecía dormido. Andrés cayó de rodillas y dejó que el cuaderno se abriera solo. Las páginas se movieron con el viento y una hoja se desprendió, volando hacia el cielo. Al caer, se posó sobre la tierra con una frase que alcanzó a leer. «El amor verdadero no necesita existir para ser eterno». Esa noche, la primera nieve del año comenzó a caer, y por primera vez en años, Andrés sonrió. No sabía si había encontrado un fantasma o un recuerdo, pero comprendió que algunas promesas no se rompen, solo se transforman en historia. Mientras el frío cubría los campos, el fuego del hogar volvió a encenderse, y en la ventana quedó marcada la silueta de dos sombras, tan unidas que parecían una sola. El invierno había llegado, y con él, el eco de la promesa. La primera nevada había cubierto el valle como una promesa rota. Andrés caminaba lentamente por el sendero, sus botas hundiéndose en el manto blanco que crujía bajo cada paso. El viento traía un murmullo antiguo, el mismo que escuchó aquella noche antes de que Clara desapareciera entre las sombras del granero. El cielo tenía el color del acero. No había pájaros, ni humo en las casas, solo el eco de sus propios pensamientos. Llevaba en la mano la bufanda que ella había dejado sobre el alféizar, aún con un leve aroma a lavanda. Era su única prueba de que no había soñado todo aquello, de que ella había existido, aunque ahora todo pareciera dudarlo. El reloj del pueblo sonó a lo lejos, 6 campanadas. Andrés Levantó la vista. Frente a él, entre la neblina, se distinguía la vieja iglesia del cerro. Las puertas estaban abiertas. Nadie se atrevía a dejarlas así en invierno. Sintió un impulso. Subió los peldaños, su respiración convertida en vapor. Dentro, la penumbra era densa. El aire olía a cera derretida y piedra húmeda. Y allí, sobre el altar, había una llave. La misma llave que Clara solía llevar colgada al cuello, con una cinta roja. Andrés la reconoció al instante. Se acercó despacio. El silencio se volvió casi insoportable. Cuando extendió la mano para tomarla, un golpe de viento apagó las velas. El frío se volvió más profundo. Y entonces escuchó su voz. «Prometiste volver antes del invierno». La frase resonó como un suspiro, flotando entre las columnas. Andrés se quedó inmóvil, el corazón golpeando su pecho. No había nadie, solo la llave, ahora en su mano, helada, como si hubiera estado esperándolo. «Clara», susurró. Una figura apareció entre la bruma. Era su silueta, tenue, transparente, pero con la misma calma que él recordaba. El mismo cabello oscuro cayendo sobre los hombros, los mismos ojos que parecían mirar dentro del alma. Pero cuando dio un paso, ella retrocedió, como si el aire entre ambos fuera una frontera invisible. «No debiste volver», dijo la voz temblorosa. «Aquí no queda nada, salvo lo que perdiste». Y el viento, de pronto, se llevó su imagen, dejando solo las sombras bailando en las paredes. Andrés cayó de rodillas. El sonido de metal en su mano, la llave, fue lo único real en medio de la confusión. La sujetó con fuerza. Sabía que esa llave abría algo. No una puerta cualquiera, sino una verdad escondida. Y aunque el miedo lo carcomía, entendió que debía seguir buscando. Afuera, la nieve seguía cayendo, silenciosa, como si el mundo entero guardara luto. Esa noche, Andrés encendió el fuego en la vieja cabaña del molino. Había pasado el día buscando entre los archivos del pueblo, preguntando, observando, intentando atar los cabos que Clara había dejado sueltos. Nadie recordaba a una mujer con su nombre, ni en las partidas de bautismo, ni en las listas del cementerio. Era como si nunca hubiera existido. Pero alguien, o algo, sí sabía de ella. Bajo una piedra suelta del suelo encontró una pequeña caja de madera. Dentro, un papel amarillento, doblado muchas veces, y en él, una letra fina y elegante, la de Clara. «Si lees esto, es porque el invierno te encontró antes que yo. No busques más en el pasado, Andrés. Algunos amores no nacen para ser recordados,
sino para proteger lo que viene después. Andrés apoyó la cabeza en sus manos. Las palabras ardían más que el fuego. ¿Qué quería decir proteger lo que viene después? La llave descansaba sobre la mesa, reflejando la luz de la vela. El viento soplaba con fuerza afuera, pero dentro todo parecía detenido en un tiempo que no obedecía a nadie. Entonces vio algo más. Detrás de la carta, en tinta casi borrada, una dirección, el Olivar de los Muertos, un lugar que él conocía, donde, años atrás, los aldeanos juraban haber visto luces entre los árboles y escuchado risas de mujer en noches de tormenta. El corazón le dio un vuelco. Tomó la llave, la carta y se cubrió con su abrigo. La tormenta golpeaba con furia, pero ya no podía esperar. Caminó bajo la nieve, guiado solo por la luz tenue de un farol. El camino hacia el olivar era largo, empinado y lleno de sombras. A cada paso, la voz de Clara regresaba en su mente. Prometiste volver antes del invierno. Las ramas crujían bajo el peso del hielo. El viento formaba figuras que parecían rostros en la oscuridad. Y cuando llegó al borde del olivar, lo vio. Una cruz de hierro, medio enterrada en la nieve, y junto a ella, un pequeño cofre, idéntico al que ella solía guardar en su habitación. Andrés cayó de rodillas. Metió la llave en el cerrojo. Gyro. El sonido de metal resonó como un trueno en la noche. Dentro no había oro, ni cartas, ni joyas. Solo un espejo, antiguo, y en su reflejo, por un instante, Clara sonrió. El viento se detuvo. Las campanas del pueblo sonaron en la distancia. Y Andrés comprendió, con lágrimas heladas en su rostro, que el invierno no era una estación. Era una promesa incumplida, una que ella aún esperaba que cumpliera. El espejo temblaba entre las manos de Andrés, no por el frío, sino por el miedo. Dentro del cristal, el rostro de Clara lo observaba con una serenidad imposible, como si la muerte no pudiera tocarla, como si siguiera allí, esperando la promesa que él no había cumplido. El viento del olivar silbaba entre las ramas cubiertas de hielo. Cada hoja parecía un pedazo de cristal, tintineando bajo la luna. Andrés sintió que el mundo se había detenido, que el tiempo era una bruma entre dos almas separadas por un juramento. Andrés, susurró la voz desde el espejo. No debiste venir. El invierno no perdona. Él se acercó más, con el corazón desbordando recuerdos. Clara, dime qué debo hacer. La imagen parpadeó, como una llama moribunda. Cumple lo que prometiste, pero no con palabras, con el alma. Y el reflejo se desvaneció. Solo quedó su propio rostro, pálido, cansado, con los ojos húmedos. La nieve comenzó a caer otra vez, suave, silenciosa. Andrés guardó el espejo dentro de su abrigo y emprendió el camino de regreso al molino. El trayecto fue largo y solitario. A cada paso, la voz de Clara se mezclaba con el sonido del viento. Le hablaba en fragmentos, como un recuerdo roto. Palabras que parecían venir del pasado, pero también del presente, de ese lugar donde la promesa aún ardía viva. Cuando llegó, el fuego del hogar se había apagado. Encendió una vela y colocó el espejo sobre la mesa. El reflejo temblaba, distorsionando la habitación como si el cristal respirara. Andrés tomó la carta que Clara había dejado en el capítulo anterior. La releyó una y otra vez. Algunos amores no nacen para ser recordados, sino para proteger lo que viene después. ¿Proteger qué? Murmuró. Y fue entonces cuando lo notó. En el marco del espejo, bajo una capa de óxido, había grabado un símbolo. Dos iniciales entrelazadas, A y C. Debajo, una fecha. El mismo día en que él y Clara se conocieron, 5 años atrás. Un estremecimiento recorrió su cuerpo. Ese espejo no era solo un objeto. Era la prueba de su pacto, el reflejo de un amor que había intentado vencer el tiempo. El sonido de la puerta lo sacó de sus pensamientos. Afuera, alguien lo observaba entre la ventisca. Una sombra quieta, inmóvil, bajo la nieve. Cuando Andrés salió, no encontró a nadie. Solo una huella reciente y una rosa seca clavada en el hielo. La noche avanzó lenta, pesada. Andrés no podía dormir. El espejo lo observaba desde la mesa, reflejando la llama vacilante de la vela como un ojo que no parpadea. Finalmente, se sentó frente a él. El silencio era tan denso que se oía el crujir de la madera bajo el peso del frío. Y entonces, la imagen regresó. Clara, no como un fantasma, sino como una memoria viva.
Su mirada tenía la misma ternura de aquella tarde en el río, cuando le prometió volver antes del invierno. ¿Por qué sigues aquí, Andrés? Porque te fallé, respondió con la voz quebrada. Porque no pude mantener mi palabra. No viniste, y el invierno me llevó. Las lágrimas corrieron por su rostro. El viento golpeó las ventanas con un lamento antiguo. Dime cómo cumplir mi promesa. Dime qué debo hacer para liberarte. El reflejo de Clara pareció sonreír, con una tristeza que dolía mirar. El amor no me ata, Andrés. Eres tú quien no puede soltarme. La vela chispeó, proyectando sombras que danzaban como llamas en las paredes. El espejo mostró entonces algo más. Una visión. El olivar, cubierto de flores, sin nieve. Clara caminando entre los árboles, riendo. El sol brillante, la vida intacta, y en medio del camino, una casa de piedra, la suya, pero en el dintel había una inscripción nueva. Donde termina el invierno, comienza la verdad. La visión se deshizo en un destello. Andrés retrocedió, jadeando. El espejo se agrietó con un sonido seco. Mañana, cuando el sol nazca, vuelve allí, dijo la voz de Clara por última vez. Y sabrás lo que realmente prometiste. El silencio volvió a llenar la cabaña. El fuego se extinguió lentamente, dejando solo brasas dormidas. Andrés apoyó la frente sobre el espejo roto. El cristal estaba frío, pero debajo del vidrio. Sintió un leve calor, como si del otro lado una mano invisible le acariciara la piel. Cerró los ojos, dejando que el cansancio lo venciera. Por primera vez en mucho tiempo, no tuvo miedo. Solo paz. Una paz que venía del amor, y del invierno que, al fin, parecía empezar a rendirse. Afuera, la nieve seguía cayendo, pero en el horizonte, una línea tenue de luz comenzaba a romper la noche. La primera luz del alba se filtró entre los olivos como un hilo de oro. El viento había cesado. El mundo, por un instante, parecía contener la respiración. Andrés caminaba lentamente por el mismo sendero que lo había visto partir la noche anterior. El espejo agrietado descansaba entre sus manos, envuelto en un paño. Cada paso sobre la nieve crujía con la delicadeza de un recuerdo. No había dormido. Las palabras de Clara, su voz, su reflejo, todo seguía latiendo en su mente. Donde termina el invierno, comienza la verdad. Cuando llegó al olivar, la cruz de hierro seguía allí, medio enterrada. El cofre, sin embargo, había desaparecido. Solo quedaba la marca de su forma en la nieve. Andrés se arrodilló. El sol comenzaba a elevarse, tiñendo el cielo de un rosa pálido. Entonces, escuchó un sonido, como el suspiro de una puerta vieja abriéndose. Detrás de él, una losa de piedra sobresalía del suelo, apenas visible bajo la escarcha. La limpió con las manos. Tenía un grabado, las mismas iniciales del espejo, A y C, entrelazadas. Debajo, una palabra casi borrada. ¿Promesa? El corazón le dio un vuelco. Intentó mover la losa, pero estaba sellada. Entonces recordó la llave, la misma que había encontrado en la iglesia. La introdujo con cuidado en una pequeña ranura lateral. El metal giró con un sonido seco. La piedra se abrió lentamente, revelando una cavidad oscura. Dentro, un cuaderno, el cuaderno de Clara. Las páginas estaban húmedas, pero aún legibles. Andrés lo abrió con manos temblorosas. Si alguna vez el invierno te obliga a buscarme, no busques mi sombra. Busca el motivo por el que no pudimos quedarnos. El juramento no era para mí. Era para la tierra que nos unió. La llave abre el pasado, pero el espejo revela el alma. Si lo entiendes, el invierno terminará. Andrés dejó caer el libro sobre su regazo. De pronto, el aire se llenó de un aroma conocido, lavanda, y una voz, dulce y firme, susurró tras él. «Andrés». Se giró. Entre la neblina dorada, Clara estaba allí, vestida de blanco, iluminada por la luz del amanecer. No era un reflejo esta vez. Era ella. Por un momento, Andrés no respiró. Temía que cualquier movimiento rompiera el milagro. Clara dio un paso hacia él. La nieve no crujió bajo sus pies. Su rostro tenía la calma de quien ya no pertenece al mundo, pero su mirada seguía viva, cálida, humana. «Has cumplido tu promesa», dijo ella. «Volviste antes de que terminara el invierno». Él quiso tocarla, pero su mano pasó a través de la suya, como si solo tocara la luz.
Las lágrimas resbalaron por su mejilla. No pude salvarte, murmuró. No debías hacerlo. El invierno no era mi final, era el tuyo. Él frunció el ceño, sin entender. Tu alma quedó atrapada el día que no regresaste. Desde entonces, ambos vivimos entre estaciones, tú buscando mi voz, yo esperando tu regreso. El viento volvió a soplar suavemente, levantando copos que giraban alrededor de ellos. Parecían danzar. Esta tierra nos vio amarnos, y también mentirnos. Pero el amor no se mide en tiempo, Andrés, sino en verdad. Ella se acercó un poco más. El aire entre ambos comenzó a brillar, como si la luz del sol se mezclara con su forma. El espejo, rómpelo al amanecer. Cuando lo hagas, el invierno terminará, y yo también podré descansar. Andrés la miró, sin poder hablar. Sabía que, al hacerlo, la perdería para siempre. Pero también comprendió que el amor verdadero no es poseer, sino liberar. El sol se elevó completamente, bañando el olivar en oro. Andrés sacó el espejo agrietado. Por última vez, vio su reflejo junto al de ella. Ambos sonriendo, ambos entendiendo. Entonces lo dejó caer. El cristal se quebró con un sonido suave, casi hermoso. Y en ese instante, Clara sonrió. Su silueta se disolvió lentamente en la luz. Primero su rostro, luego su cabello, y al final, solo quedó el perfume de la lavanda flotando entre los árboles. Andrés cerró los ojos. No sintió tristeza, solo una paz que nunca antes había conocido. El viento cambió. La nieve comenzó a derretirse. El suelo, antes helado, se cubrió de pequeñas flores blancas. El invierno había terminado. Andrés se quedó allí, bajo el sol naciente, con la sensación de que Clara seguía en alguna parte, no como un fantasma, sino como un susurro en el aire, como una semilla en la tierra. Donde termina el invierno, dijo en voz baja, empieza todo lo que aún puedo amar. Y se marchó, caminando hacia la luz, cada paso más firme, más humano, más vivo. Habían pasado 7 años desde aquel invierno. El pueblo ya no era el mismo, ni tampoco Andrés. El tiempo había dejado su huella en su cabello, ahora con mechones plateados, pero en su mirada persistía la calma de quien por fin había entendido el significado del silencio. El invierno terminó, sí, pero lo que vino después no fue simplemente una estación, fue un renacer. La casa que antes fue ruina, Andrés la reconstruyó con sus propias manos. Cada piedra, cada viga de madera, la colocó como si estuviera escribiendo una carta clara. En el jardín, donde antes solo había nieve, ahora florecían lavandas y almendros. El aire olía a promesa cumplida. A veces, por las tardes, se sentaba bajo el viejo olivo, con el cuaderno de Clara entre las manos. Lo había leído tantas veces que ya no necesitaba abrirlo. Cada palabra estaba tatuada en su memoria. No busques mi sombra, busca el motivo por el que no pudimos quedarnos. Al principio, esas palabras lo habían atormentado, pero con el tiempo, comprendió. Ella no hablaba de muerte, ni de ausencia. Hablaba de raíz, de esa parte invisible del amor que permanece aunque todo lo demás desaparezca. El pueblo comenzó a hablar de él como el hombre de la promesa. Algunos decían que estaba loco. Otros juraban haberlo visto hablando con una mujer en el campo, una figura blanca que desaparecía cuando uno se acercaba. Andrés sonreía cuando escuchaba esos rumores, porque sabía la verdad. Clara seguía allí, en cada flor que brotaba, en cada amanecer que pintaba el cielo de rosa. Esa mañana, la primera de primavera, Andrés salió al camino. El aire era tibio, el sol joven. A lo lejos, el río brillaba como un espejo de oro líquido. Llevaba una pequeña llave en el cuello, colgada junto a un fragmento del espejo roto. 2 reliquias de un amor imposible que, sin embargo, había salvado su alma. Al llegar al viejo olivar, Andrés detuvo el caballo. Frente a él, una cruz de piedra se alzaba entre las flores. Allí, donde había terminado el invierno, ahora todo era vida. Dejó las riendas y caminó lentamente hasta la cruz. Sus rodillas tocaron la hierba húmeda. El viento jugaba con las flores de lavanda. Y en ese instante, todo volvió, la voz de Clara, su sonrisa, la primera vez que la vio entre los olivos. Andrés colocó el cuaderno sobre la tierra, con ternura. Su voz, quebrada pero firme, susurró: «Prometí volver antes del invierno, y volví. Pero tú, Clara, fuiste quien regresó en primavera». Cerró los ojos.
Sintió el calor del sol sobre su rostro y algo más. Una presencia detrás de él, ligera como un soplo. No hay distancia, Andrés, susurró una voz conocida. Solo estaciones que cambian para que aprendamos a esperar. Giró lentamente. Y allí estaba ella, la misma sonrisa, la misma calma. Pero esta vez, su forma no era transparente, sino luminosa. No era un fantasma, era el recuerdo hecho vida. Ella extendió una mano hacia él. Andrés no dudó. Tomó su mano y, por primera vez, sintió su calor. No el frío del invierno, sino el calor de un reencuentro eterno. ¿Por qué has vuelto?, preguntó él con un hilo de voz. Porque cumpliste tu promesa, respondió ella. Y porque ahora entiendes que amar no era quedarse, sino dejar florecer. La brisa sopló más fuerte, levantando un torbellino de pétalos. Clara sonrió, miró hacia el cielo y sus palabras resonaron suaves. El amor que sobrevive al invierno no muere, solo cambia de forma. Andrés apretó su mano. Sintió paz, esa clase de paz que no viene del olvido, sino del perdón. El sol ascendió completamente. La luz los envolvió a ambos. Durante unos segundos, el tiempo pareció detenerse. Cuando el viento se calmó, Andrés estaba solo, pero la lavanda seguía ondeando, como si respirara. Y sobre la cruz, un pétalo blanco descansaba, intacto, brillante. Andrés sonrió. Miró al horizonte, donde los olivos se mecían suaves. Por primera vez, no sintió vacío, sino plenitud. Se levantó y habló con voz serena. Prometiste volver antes del invierno, y cumpliste tu palabra. Pero yo aprendí a quedarme cuando florece la promesa. Y montó su caballo. El camino de regreso lo esperaba, cubierto de flores. Cada paso, una despedida. Cada respiro, una oración. Mientras alejaba, el sol doraba su figura. El reflejo del espejo roto brilló un instante en su pecho, como si guardara la última chispa de su historia.